tänase Järvajärvi viienda laada ja tänava festivali vast kõige uhkemale programmile, mis kohe-kohe nüüd käima minemas on. Nagu te kallid inimesed juba näete, siis siin tantsuplatsi tagune, murru tagune on tantsijaid täis. Ja pärast on siis lavale astumas tõepoolest 140 tantsijat kokku. Küll ükshaaval, küll puntras, küll gruppiti. Kogu seda Järvajani tantsu, elu, vead ja ütleme on seda teinud. Ja sellega ka suur austus ja müts maha Ülle Vaas. Teeme Üllele ühe võimsa aplausi. Ja kordab see puhke, vedraju ja tuud, kui kasvab
Järveani tantsutrupi juhendaja Ülle Vaas.